ko weltanagol ɓee ɗoo sukaaɓe meɗen, miññiraaɓe woɓɓe e meɗen, ɓiɓɓe woɓɓe e meɗen, kotiraaɓe woɓɓe e meɗen. Haray yaltuɓe miijitanii en, enen Linsan ɗoo. Nde tawnoo enen Linsan ɗoo, hiɗen hamdini yetti Alla, enen ɗoo en maraa ko wi'etee kon leƴƴi leƴƴi. Innugol oo ɗoo ko pullo, oo ɗoo ko soosoojo, oo ɗoo ko maninkaajo, maa ɗun ko goɗɗo goo, ɗun alaa ka men ɗoo, enen ɗoo fof ko en huunde wootere. Haray ko ɗun, haray ko sabu ɗun waɗi ɓee sukaaɓe meɗen yaltuɓe, sooso e maninka e pullo, ɓe hawtiti geɗalɓe meɗen, ɓe neldi en ɗun ɗoo. Haray non hiɗon anndi alaa mo alaa hooreejo, kala ko alaa hoore marsataa. Haray non hooreejo meɗen on ton, lanɗo, kañun ɓee ɗoo sukaaɓe meɗen yaltuɓe iwi Linsan ɗoo yahi Telemma ton, haray hino ɗoo lanɗo maɓɓe meɗen on ton. Haray ko Alhaji Mammad Ba, haray ko weltanagol ɓe fotay naa seeɗa. Haray si iwii e ɗun, haray hiɗen jerna ɓe, kamɓe sukaaɓe meɗen wontirɓe ton. Wonan ɓe sabu fii en heɓu ɗii ɗoo kayeeji e ɗii ɗoo bikkiiji e ɗee lakereeje ko winndirtee ɗoo. Hiɗen anndi ɗun ɗoo ko ɓernde moƴƴere nii. Fii honɗun? Parce que ko miijitanagol fii ka iwi ɗon, ɓen ɗon kadi yo ɓe yaaru yeeso, ɓe développa wa kamɓe yaltuɓe ɓen. Enen kadi sago meɗen, Linsan ɗoo wa'ay wa Faransi jalbude. Fii honɗun? Ko ɗoo woni ka men. Ko ɗoo woni ka men. Linsan ɗoo woni ka men. Kala heɓuɗo gokkun, o miijoto artugol ka makko, o waɗa gokkun. Woni pullo, woni sooso, woni maninka, woni wonɗo o wonɗo. Haray en hamdinike, en yetti Alla, du'anoɗen ɓee ɓiɓɓe meɗen yaltuɓe. Haray mi haaɗay ɗoo, ɓaa hinaa min tun, haray on yaafoto si mi falji e mooɗon, bappiraaɓe an e kaawraaɓe an e kotiraaɓe an, haray on yaafoto. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray hino situation on e livre ji ɗin, e kañum ma e lacré on, e kayeeji ɗin ko addaa kon, haray hiɓe no eɓɓoore nden no eɓɓiraa non fof, men janngana on ɗoo no eɓɓiraa non. Haray senndugol ngol ɓay haray jamaa on ɗumannike, en jonnay ɗoo gasa Linsan 2 tun maa Linsan 1. Ko heddii kon men jantanoo no senndiraa non, si ɗumannike ɗoo haray e men ndaaray ko honno mo bee henndorta e ko du'aa henndaade kon. Kono yaafoɗon men jantanoo on no senndiraa non, hara mo bee iway ɗoo annda no anndi ko nii senndiraa. E haray hino situation on. E haray total ko ɓe addi kon ɗoo fow ko 700 cahiers. Haray ko 700 cahiers. E 700 bics. E 110 paquets de lacré. E trois ordinateurs. E imprimante gooto. Voilà, c'est ce qui, ko ɗum ɗoo ɓe addi. C'est ce qu'ils ont envoyé. Donc, voilà le partage. Donc, collège e lycée on, collège on e lycée on, 70 cahiers, 70 bics, cinq cartons lacré, e ordinateur gooto e imprimante on. E kelle. Est-ce que monsieur le principal est là? Proviseur d'ailleurs. E école primaire Linsan 1, 30 cahiers, 30 bics, cinq paquets lacré e ordinateur gooto. École primaire Linsan 2, 30 cahiers, 50, oui, 30 bics, cinq cartons lacré e ordinateur gooto. Maintenant, école franco-arabe, 50 cahiers, 50 bics et cinq paquets lacré. Maintenant, district ji ɗin, si en ƴetti district Simminiya on, ko 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets lacré. District Boubouya on, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets lacré. District Dammakaniya on, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets lacré. District Waliya on, 30 bics, 30 cahiers et cinq paquets lacré. District Lembung on, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets lacré. District Balandougou on, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets lacré. District Gemesoron on, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets la craie. District Sangoya, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets la craie. District Doyoya on, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets la craie. District Kamba on, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets la craie. District Yomboya on, 30 bics, 30 cahiers et cinq paquets la craie. District Botowi on, 30 cahiers, 30 bics et cinq paquets la craie. District Tafori on, 30 bics, 30 cahiers et cinq paquets la craie. District Kuyeya, 30 bics, 30 cahiers et cinq paquets la craie. École privée Bamboum, 30 cahiers. École Thierno Mata Fofana, 30 cahiers. École El Hadj Ibrahima, 30 cahiers. Haray ko nii sendira. Bonjour à toutes et à tous. Et merci d'être ici aujourd'hui. C'est un grand honneur de vous accueillir pour cette journée spéciale dédiée au projet Un enfant, un livre, initié par l'association ASL Linsanka. Permettez-moi tout d'abord de vous présenter cette association qui est profondément engagée dans le soutien à l'éducation et au développement de notre communauté. Grâce à l'engagement de ses membres, l'ASL Linsanka a déjà mené à bien des actions essentielles telles que la reconstruction de l'école du village et la distribution des fournitures scolaires, contribuant ainsi à un avenir meilleur pour les enfants de Linsan. Aujourd'hui, nous nous rassemblons autour du projet Un enfant, un livre. Ce projet a pour objectif de créer une toute première bibliothèque scolaire pour le collège d'excellence de Linsan, accessible à tous. Soutenir les élèves dans leur apprentissage en fournissant aux élèves des livres et des matériels éducatifs, leur offrir l'opportunité de se familiariser avec la lecture et afin de renforcer leurs compétences. À long terme, il vise à enrichir l'accès à l'éducation et à accompagner les enfants tout au long de leur parcours scolaire. Ce projet est essentiel pour offrir aux élèves les ressources dont ils ont besoin pour réussir. En plus de la bibliothèque, ce projet prévoit la distribution des cahiers, des stylos et d'autres fournitures aux élèves de la sous-préfecture de Linsan, ainsi à ses 16 districts. Cette initiative contribuera à alléger les charges pour les familles et à soutenir les enfants dans leurs études. Pour marquer cette journée, nous procéderons à une remise symbolique des kits scolaires. Cette cérémonie est un geste fort représentant l'engagement de l'association et de la communauté pour le développement et l'épanouissement du système éducatif de notre localité. Avant de clôturer, je tiens à exprimer notre profonde gratitude aux autorités locales, aux enseignants et encadreurs, aux autorités religieuses, notamment la Ligue islamique, aux parents d'élèves et à chacun d'entre vous pour votre présence et votre soutien. Votre implication est précieuse pour la réussite de ce projet. Nous vous en remercions sincèrement. Ici, dans cette école que j'ai passé mon école primaire et notamment le collège avec monsieur Wayanga Condé. Et c'est un plaisir pour moi encore de me retrouver en face de vous. Donc, je suis là pour présenter et représenter notre association qui s'appelle ASL Linsanka. C'est une association qui regroupe des milliers de jeunes ressortissants de Linsan vivant dans cinq pays en Europe. Et notamment, on a réalisé beaucoup de projets, et notamment, il y a l'école primaire qui est juste à côté, les deux salles de classe. Elle a été refaite par nous. Et c'est dans ce cadre et dans la continuité de ce projet qu'on a lancé le projet Un enfant, un livre, avec l'objectif de créer une bibliothèque scolaire pour les enfants de Linsan. Et on a récolté des livres, mais pour trouver des financeurs, on cherchait des partenaires gauche à droite. Et c'est dans ce cadre, on a vu un projet, un appel de projet qui était disponible en ligne. On s'est candidaté, on a présenté notre candidature, on a candidaté, il y avait 300 candidatures. Et parmi ces 300 candidatures, il y a eu 30 gagnants. Et parmi ces 30 gagnants, on était neuvième. Notre projet, il était neuvième. Il a été félicité par la Fondation de France. Donc, pour signaler, ce projet, il était porté par notre association ASL Linsanka, mais il est financé par la Fondation de France avec une bourse qu'ils nous ont octroyée. Merci et ensemble, remercions la Fondation de France. Donc, je ne vais pas rajouter beaucoup de choses. Elhadj et notamment toutes les personnes qui sont là, ils ont déjà signalé tous les points nécessaires. Et je vais juste rajouter que le projet en personne, c'est la création d'une bibliothèque. Mais vu que la situation de notre ville, on ne pouvait pas avoir la bibliothèque maintenant, donc on a jugé nécessaire de partager l'argent et de prendre une partie pour acheter des cahiers, des stylos et des paquets de la craie, parce qu'il n'y a que ça qu'on pourrait partager pour tous les villages et pour les 16 districts. Après, concernant le projet de bibliothèque, il y a un part de livres ici et les autres parts, il y a des cartons, notamment j'en ai parlé à monsieur Baldé, et les livres qui viendront encore, on va les ramener jusqu'à ici et à votre disposition, vous allez nous montrer, Inch'Allah, on pourra les mettre et ensemble visionner à long terme où nous pourrons mettre les livres. Et avec ça, on va partager ce don-là et les livres, dès qu'il arrive, on va les partager. Je vais traduire vite fait en pulaar. Min, haray on acce hakke ko miɗo ɗo, ko mi imminaaɗo, ko men sukaaɓe jibinande Linsan jooɗiiɓe e leyɗe jowi e leyɗe Europe ton. Menen ɗon meɗen hawtindiri ton, meɗen junnindiri juuɗe, meɗen waɗa ga golleeji buy e nder ɗin, e faatulleeji meɗen heɓa ton, mi wallindira fii yo faatulleeji ɗin e faatiiɓe yo ɓe howtu ga. E meɗen mooɓondira ton kadi e hitaande kala men fotta nde wootere, menen jibinande Linsan men fow, men fotta, men ñalla, men fija, men jala. E men ndaarno ton kadi, men mottindiri mbuuko e seeɗa, men inni ko honno men waawata wallude Linsan ko men jibinaa ga. Men holli autorité ɓen, ɓe holli men ɗi classeji ɗo, hari ɗi yani, e men wattiti ɗin classeji ɗon. Ɓawto ɗun kadi, men lanndi, men inni meɗen faalaa ɗaɓɓugol bibliothèque, ka ɗun woni suudu ko livreji waɗetee fii paykoy koy yo ɓe aru ɓe jannga ɗon, ɓe acca ɗon livreji ɗin. Ka ɗon men ɗaɓɓi livreji seeɗa, e heɓi woɓɓe kadi wallitiiɓe men wi'eteeɓe Fondation de France, ɓe junni men mbuuɗi fii yo men soodu ɗi kayeeji ɗo, men adda ga, men yoɓana kadi livreji ɗi men heɓi ɗin paasi. Haray ko en fow ko en hawtudu weltano sukaaɓe ɓen, parce que ko sukaaɓe ɓen ƴetti projet on tambiti, kono woɓɓe goo kadi wallitii men e associationji buy hino ton, wonaa e Fondation de France, association ngoo no ton hiɓe inna mo EOL, ko on association wallitotoo men fii kaydiiji ɗin, fii naatugol ka écoleji e fii piiji buy no ton, e école an on kadi himo tawa e wallitagol fii yo livreji ɗin heɓo. Donc haray ko en fow yo en hawtudu du'anoɗen menen sukaaɓe ɓen fow, meɗen hatonjini du'a mooɗon, hay si men heɓataa mbuuɗi mon ɗin, kono meɗen hatonjini e du'aaji mon ɗin e maakuuji mon ɗin, e weltanoɗen, men weltanoɗen kadi ɓee musiɓɓe wallitiiɓe men haa ɗii ɗoo ɗi howti ɗoo, tawde ma non ɓe anndaa on onon ɗoo fow, men aru men holli ɓe annde amen ɗen, ɓe ndaari ɓe tawi hannde nden hino jaree ko wallitee, haray men wallitori, haray ka men yimɓe buy woni ɓaawo ɗun ɗoo, kono ko min tun Alla muuyani yo mi tawe ɗoo, donc haray ka ɗun ɗoo woodi ka mi yewtata ton, tawi neeɓu ɗoo, e feƴƴen hannde kadi e ka hedditii kon. Assalamu aleykum. Sukaaɓe iwruɓe Linsan ɓen, jibinande Linsan, yaltuɓe ɓen, ɓe wi frontière, ɓe yalti frontière la Guinée on, ɓe yehi ko international, ko innetee ton Europe, ko ɓen woni ko jonnondiri juuɗe fii yo Linsan yaaru yeeso. Yo ɓe yurmondir, ɓe wona neene gooto, baaba gooto. Hara ɓe waɗaali leƴƴi leƴƴi. Ɓaawo non pottal maɓɓe ngal ton, ɓe formi mojobere. Nden mojobere, hiɓe inna nde Linsanka Asel. Donc, ko kamɓe to woni ko jonnindiri juuɗe, ɓe ari, ɓe fotti, hay ɓe dari ton, ɓe dartani en, yo ɓe waaw heɓude piiji fii ko école ɓe meɗen ɓen, adi élève ɓe meɗen ɓen, wonɓe ɓe e écoleji district jeyaaɗi ɗin fof e sous-préfecture Linsan on, ko ɓe waawa wallitorde. Anndi portooɓe ɓen innay, l'intention vaut mieux l'action. C'est ce que les Blancs disent. Donc, a hollugol annuye moƴƴo on no ɓuri piiji ɗin fof. Donc, haray ko ɓen jonnondiri juuɗe, ɓe heɓani en ko ko woni, ko ko wonɗo yiide yeeso meɗen ɗo, bikkiiji, kayeeji, e ordinateurji seeɗa, e imprimanteji, fii yo sous-préfecture Linsan on kadi waaw yaarde yeeso ko baŋŋe jannde nden. Ɗum ɗon non ko concerne districtji ɗin fof, kamɓe ɓe accira district o ɓaawo. Donc haray hannde ko ɗum woni ko mooɓindiri en ɗo, haray meɗen inna on fof saɗi ko tooli. Au nom des autorités éducatives, au nom des autorités administratives et communales de Linsan, au nom de Madame la directrice préfectorale de l'éducation de Linsan, nous ne ferons que remercier cette association d'avoir pensé à faire ce geste aux élèves de Linsan et à la communauté éducative. Nous les remercions très sincèrement et nous souhaitons que ces actes pareils soient pérennisés. Mais je tiens à rappeler que quand on parle de construction d'écoles, quand on parle de livres, il faut parler aussi d'élèves, il faut parler d'enseignants. Il y a d'élèves que s'il y a enseignants, Il y a élèves et enseignants qu'ici à l'école. Je ne manquerai pas, malgré l'engagement, malgré que les autorités éducatives ou politiques au niveau national ont eu à faire un recrutement, il faut rappeler que tous les enseignants communaux n'ont pas eu la chance d'être recrutés à la fonction publique. Donc les écoles de Linsan ont besoin de soutien pour la prise en charge des enseignants communaux, afin que tous les enfants puissent avoir des maîtres et suivre les cours comme ça se doit. Parce que si dans une école de 10 classes ou de six classes, on n'a que trois ou quatre enseignants, ils ne pourront prendre que les trois classes, les autres enfants vont continuer à chômer. La formation ne sera pas une formation de qualité. Donc, prière à penser au soutien pour la prise en charge des enseignants afin que les cours se passent dans les conditions les meilleures. Je vous remercie. Si mi wi'i merci, ko ko yewtaa ɗoo fof fayda ko yewtere am min fewndo ɗoo. Parce que saare nden fow, ɓiɗɗo mo innitiraɗaa on, on ɗon no wele. Fewndo ɗoo, ko min halfinɗon lekkolji ɗin fof. Si sifa ɗun ɗoo waɗi, ko welo welo. Ko welo welo an taho, si saare nden heɓa welo welo mun on. Woɓɓe yewtuɓe ɓen yewtii ɗoo yewtere. Kono men mi rewta e mun seeɗa nii. Sa nanii lekkol, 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 a heɓu ko janna. Sa heɓaali ko janna, he lekkol wowlataake fii muuɗum. Weltanoɗen moƴƴa, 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 moƴƴa e fii ɓee jannooɓe lekkol Linsan. Premier Kindiya on fof, premier on ko ɗoo iwata, ko Linsan. Ina Linsan tun woni e nder Kindiya. Vraiment, en weltike. Ko aranun ɗun ni. Annditen tun, annditen tun, o problème fof ko enen mawɓe fayɓe ɓen jokki. Ko enen waɗanaa. Ina fayɓe ɓen waɗanaa dey. Ɓay si tawii ɗii kaydiiji e ɗii piiji ko ɓe addanaa, si ɓe heɓaali ɗun ɗoo, si ɓe henndaaki ɗun ɗoo, ko enen fewti ka, ko enen soodata. Mais si ɓe ƴettii ɗoo kaye joy jokki, ƴettii jonnii ɓiɗɗo maa on, a alaa soodude kaye. Alhamdulillahi. Haray min miɗo wi'ee Alhajji Muhammadu Ba Linsan, jibinannde Linsan, mawni Linsan, miɗo reeni Linsan ɗoo, mi waawataa wowlude yeeso mooɗon ɗoo, sabuna miɗo anndi dente woowuɗe ɗoo, mokobaaɓe men woowuɓe taweede e ɗee ɗoo dente, tawa a yeƴƴitoto hannde a yi'ataa ɓe. Ɗun no tawaa e Koto Burayma Kaake, no tawaa e Alhajji Nuuha, hino tawaa e Nuuha Économie, no tawaa e Alhajji Daraame en, no tawaa e Karamo Kaake en. Ɗun ɗoo fof mokobaaɓe wonɓe ɗoo fow, tawa hannde a yeƴƴitoto, a yi'ataa ɓe, kono ko kamɓe waɗani en ɗii sowaasi manji, ko kamɓe waɗani en ɗoo oo tokkere enɗan neene gootoyaagal. Yo Alla yaafo ɓe, yo Alla yaafo en. Enen kadi, so en ƴettita en. Haray miɗo torii on, miɗo jeeji on, sabu ko mi ƴetti yewtere e dow mooɗon ɗoo, mi sonki e mooɗon, sabuna miɗo mari ɗoo baabiraaɓe, miɗo mari kotiraaɓe, mi haanaa wowlude ɗoo ɗe e hoore mooɗon. Kono si tawii wonii mi jonnitaama konngol, ko ɗun ɗon addi mi wowlude ɗoo. Haray en weltanike yeesooɓe men ɓen, en weltanike mawɓe men ɓen, yo Alla ɓeydu en ɓuttinande Linsan. E haray menen men yaltii ɗoo, wano par exemple an min mi iwii ɗoo ila 2000 ka Linsan dogi. Mi iwi ɗoo mi yaari Europe. Kono hiɗon reeni en alaa wayrindirde ɗoo. Ɗee geece ɗoo woɓɓe yi'ay lan ɗoo wonde wi'a si ko Conakry mi wonnoo. Hara mi yahino Europe haa mi arti. Ɓay bii mi iwi ɗoo ko 2 mois ni bii mi iwi ɗoo mi yahi Europe. E ɗun ɗoo fow ko barkiiji mon onon ɓee jooɗiiɓe ɗoo naa wakkilaare amen. E haray menen ka men jooɗii dow ɗoo, men maraa Sooso, men maraa Pullo, men maraa Maninka, men maraa Foresi en, Linsan ko Linsan ko ɗun kadi Alaji Nuha longinno en ɗoo, Linsan ko jibinande Linsan. Haray meɗen torii on onon ɓee yeesooɓe ɓe Alla halfinani en ndii leydi, Wallitee en e leydi ndin, ɓuttinanon en leydi ndin, wallitoɗon en, gollanon en leydi ndin. Insha Allahu, yaafoɗon kadi ko men woni on yaynude kon. Sabuna honɗun? Meɗen holla Porto hee, meɗen jogii districtji fotayɗi ni, kono meɗen hatonjinni e labutaani, meɗen hatonjinni e lekkol, meɗen hatonjinni e teerenji football. Ɗun ɗoo fow meɗen wowlude. Insha Allahu, kala ko hewti men, ko ɗoo men woni lanndanaade. Haray ko ɗun ɗoo mi jogii ko mi ɓeyditata ton. Yaafoɗon beru ko mi ƴetti konngol kon e dow onon ɓee baabiraaɓe an e mawɓe an. Haray ko ɗun. Wassalam. Kellanen ɓe, kellanen ɓe, kellanen ɓe. Voilà. 2024 on, e sukaaɓe meɗen feƴƴinɓe Europe ton ɓen, ɓe artiraa ɗoo. Ɓen sukaaɓe no ɗuuɗi. Ɓay hiɗon anndi suka Alhaji Affana on, ko ton feƴƴini, o artiraa ɗoo, ko ɓee sukaaɓe darii, dépense, jawle ɗen itta muraadu moƴƴuru, fii no Fure artirana en haa ɗoo hara Portooje sunnanaali en. Yiltii men o suka ɓee mootoyaaɓe, mo e ɓiɗɗo Koto Alfa Umaru, on kadi ko Hollande, ɗun kadi ko ɗon dépensa itta, o artiraa haa ɗoo. Yiltii kadi suka on ka oya ɗoo ɗe ka Haaruna Teli, ko ɓiɗɗo on ka Nella Sidan. On ɗon kadi men nanu tun, e ko heɓi mo kon heɓii mo Almaañi, men ƴetti otooje ton kadi men yahi. Ɗun fow ko ɓee sukaaɓe mi woni ittinde ɗee jawle, wonaaɗe artireede ɗee fureeji ɗoo. Jooni non, si tawii Alla hannde arii tawi wonaa fii ɗun ɗon, hannde kadi ko fii en senndutu piiji ko waɗanen ekkolji ɗin, haray ko ɗun ɗon woni ko hewtini men ɗoo, ko teddungal. Ɓe fayi men yaltuɓe, yo Alla ɓeydu barke e maɓɓe, yo Alla alɗin ɓe, yo Alla ɓeydu hakkille e maɓɓe, ɓeydana ɓe peek, ɓuri ɗun ɗoo ko ɓe wallitora en. Yo Alla okku ɓe ko ɓe wallitora en. Enen kay, yo Alla okku en hakkille ko du'anoɗen ɓe. Ɓay enen ko ɗun marɗen hannde kay ko waɗanen ɓe. En torike Alla, yo Alla moƴƴin haajuuji men ɗin. Kamɓe yaltuɓe mi, ɓe fotti no ɓe fottiri ni, en torike Alla ɓeydu pottal ngal hakkunde maɓɓe. Wota Alla yiltu ɗun ɗoo. Alaa huunde ko watten ɗoo sinaa wallitangol ɓe golle maɓɓe moƴƴe ɗen, du'anoɗen ɓe watten non, toroɗen Alla yo Alla ɓeydu barkin e maɓɓe. Haray en weltike, en weltanike ɓe. Haray ko ɗun ɗoo min mi mari ko mi wowlata on. Parce que huunde alaa ko waɗen ɗoo sinaa wallitugol ko ɓe golli kon, parce que no golli. Salli ala Muhammadu.